pab li dua. Tus no yog hauv paus rog, hauv paus rog liab. Qhov no yog maj nau, yuav noj tais mij pas lem dua. Ces no yog plaub qhwv, no yog hav daum. Yog qab teb poj me nyuam, no pom me qaub no, tais dej no kuv tso kuv yuav hlab mij. Yog nej muaj lub mas kaus ve ces nej siv lub mas kaus ve no, yog nej tsis muaj los nej tso lauj kaub li no, no kuv tab tom muab lub tsheb thiab zaub coj los, nej mam li tso tej kub na, ces nej mam li coj los hlab pob mij no. Yog nej nyiam noj muag muag nej mam hlab nej os, ho kuv no kuv tsis nyiam noj muag muag na. Noj muag muag ces kuv nqos tsis tau li os, ces kuv tsis nyiam noj mij muag muag os. Kuv nyiam noj muag tha ma das xwb, muag muag dhau es kuv noj tsis tau. Kuv noj kuv tso no ces kuv tso li 2 nas this xwb yom. Tau kuv tsis tau hlab vim rau qhov tias cov no tsis tau ready na yom. Ready ces pliag kuv mam rov qab los yees dua tias kuv tso li cas thiab kuv li cas na. Nej tso qhov twg txag hlab, tso li no. Ces koj rhu li no, rhu li no xwb ces tau na, ces rov qab muab nws qee tawm. Koj tsis ua no ces koj cov mij muag dlaus nws tsis qaib zog na yom. Ua no muab qee tawm xwb na, tag mas los thaij peb tau li cas. Qha nej tod tuaj, ces rov qab qha, ib co kua txob na, kua txob ib lub lub hlais rau yom. Yog nej noj tshim ces nej hlais rau lub, noj tsis ntsim ces hlais no xwb. Ces qhov txheej txheeb tshaj plaws nej tso qhov ntxiv tshuam tau no yom. Tau kua txob npoo, rau ib tias na. Yog koj nyiam noj ntshis koj tso ntau, koj tsis noj ntshis ces koj tso me xwb yom. Tso ib tias no, ces pais, tso me ntsis peb nuam thiab, yog peb nuam na, tso qhov me aiv rau. Ub, tso ntau ntau, tso qhov no thiab. Ces tso qhov nab tas na, nab tas ces tso me aiv no, nab tas no, nab tas. Ne, nws puas ntxim qab thiab, ntxim qab tshaj yom. Es tsis muaj tus thaij ces nej tsis pom no, tab sis mas txhom yam ntxim thiab. Qhia li qhov kuv hais tias nej muab tau noj kiag, thaum nej muab cov mij tso ces kuv tsis tshua muaj qua na, ok. Ces nej txhais ib qho dej me me aiv no rau kom nws muaj qua na yom, kom nws muaj qua na. Txhais ib qho dej me aiv rau yom. Ok, no xwb tsis txhais yus tau ntau ntau no ces ho tsis qab. Ok, no na, qab thiab. Ok, tej thaum peb tsis tau lawm no ces muab cov mij hliv rau no. Thaij kom tau na, ok. Ces muab cov no hliv ua ke tub si rau hauv na, ok. Pliag kuv rov los yees dua tsis muaj tus thaij rau li. Kav liam mas, hliv kiag, nej thiaj pom. Ok, hliv kiag li no rau hauv lawm. Rau tso na, ib leeg noj xwb, kuv leeg noj xwb. Qab thiab. Tab kuv tso kuv txob mus ib nyuag tsawg zog lawm tsis tshua ntxim tsis txaus kuv siab ces kuv los tso ib qho kuv txob ntxiv na. Qub tshaj. Qab, qab, qab tiag tiag. Yog nej muaj ub muaj no nej tso txwv tso ub tso no los nyob ntawm nej, yog nej nyiam tso na. Qab tiag tiag li ntawd kuv yuav mus noj thiab, tsis khoom thaij na, bye bye.